Hello, mwaswera bwanji. Ndine Nesta, the black teacher. Amwene ndifuna ndilankhule pa nkhani ya Venezuela ndi zimene zachitika zokhuza president wa ku Venezuela, Nicolas Maduro. Ndinanena kale kuti zinthuzi zimaoneka ngati drama, ngati entertainment. Ifeyo tikamazionera patali. Ndikumapanga argue kuti iweyo you support America, iweyo you don't support America, you support Putin ngati mpira. Okay? And zimene zozo zimachepetsa nkhani yomwe ili pa ground. Nkhani yomwe ili pa ground ndiyonena kuti Donald Trump ndi boma lake la America, boma la Donald Trump likupanga zinthu zoyipa kwambiri pa dziko lapansi pano. Likupanga zinthu zoyipa. Ena mwina simukudziwa, news simumasadira. Miyezi yonseyi imene wakhala akulimbana ndi Maduro kumaopseza Venezuela, wapanga zinthu zoyipa kwambiri. Number 1, anabwera ndi asilikali ndikuzungulira malo oyandikira Venezuela, ndikuyamba kumaponya mabomba, kumaphulitsa boti lina lililonse lomwe likuchokera ku Venezuela lili ndi anthu. Boti lina lililonse. Munivese. Sikuti anali ndi umboni wina uliwonse kuti mbotimo muli anthu ankhondo, mbotimo muli ndani, botiyo ikupita ku America, palibe umboni wina uliwonse. Koma amayuluka ndi ndege zawo ndi madrone awo, akangoona m'madzi muli boti ina iliyonse yochokera ku Venezuela, yoti yalowa m'madzi. Kuli mayiko ambirimbiri. Caribbean ku Caribbean kuli ma islands ambirimbiri, kuli malo ambirimbiri. Anthu pafupifupi 100 aphedwa m'maboti, kuponyedwa mabomba pakati pa madzi. Inu muli mboti angoponya bomba kukuphulisani. And pali incident imene Donald Trump, secretary wake wa defense, ndi majeno a America akuopa, akuchita nayo mantha kwambiri chifukwa ili pa video ndipo aphwanya malamulo a international apa dziko lonse akachitidwe kankhondo. Malamulo ake ngodani? Malamulo ankhondo, asilikali mukumenyana, ngati anzanu ayimika manja kuti apanga salenda, simukuyenera kuwaombera nkwapa. Palibe zoti iya timamenyana, iya basibe kukuphani. Ngati pali umboni umenewo, inuyo mukazengedwa mlandu. Ndi inu ma war criminals. Donald Trump, secretary wake Timothy Pig Hegseth analamula kuti boti limene linanyamula anthu liphulisidwe ndi mabomba. Bomba linagwa kuphulisa boti lija, anthu aja ndikugwera m'madzi. Koma anthu sanafe. Anagwera m'madzi ndipo anthu aja anayamba kuyimika manja kupempha anthu kuti azapulumutse. Amayiona kaya ndi drone kaya ndi ndege yomwe yaombera ili mwamba ikujampula ikuwaona, ndikumapempha nkumanena kuti tipulumutseni, we are innocent people, boti lathu laphulisidwa. Secretary of Defense wa Donald Trump analamula kuti aponyeso bomba lina lowaphulisa anthu amenewo, aphe anthu amenewo. Endi anapanga zimene zonse ndikuponya bomba lina lokapha anthu onena kuti ali defenseless, akukuonesani kuti musatipulumutse. Sizimadziwika kuti pali umboni oti anthu anali ati amadrug. Maboto onsewo ndi amadrug. Madrug ake ati? Madrug ake chani? Pali umboni wanji oti boti lomwe lanyamuka apa lanyamula madrug likupita nawo ku America. Donald Trump ndi boma lake ndi asilikali ake apanga zimenezi. Apanga zimenezi. And wina aliyense amene mukusapota Donald Trump, I want you to understand, there is one thing supporting America, and there is one thing supporting zimene Donald Trump akuchita. Kutsutsana ndi zimene Donald Trump akuchita sikuti wewe umadana ndi America yayi. Munivese pamene popo. Kutsutsana ndi zoyipa zimene Donald Trump akupanga, it doesn't mean kuti iweyo umadana ndi America. No. Koma it means kuti iweyo ndiwe munthu wabwino ukutha kuona choyipa. Timazuzula Putin zimene akupanga ku Ukraine. Koma sikuti ife timadana ndi Russia ya.
tikudzudzula Putin koma suti tikudana ndi Russia ya ena mwina amadana ndi Russia ine sindidana ndi Russia. I have friends from Russia on my YouTube channel here. Amasatira so page langali ungoti mwina ndimalankhula chichewa zambiri koma they will tell you kuti Nestor is our friend. Okay, and I know how anthu aku Russia they feel about Putin. Lero mama wandi mauza anzanga kuti mazozo ti ku Africa achinyamata ambiri amakamba zokonda Putin. Achinyamata amene wasamadziwa kuti achinyamata anzawo aku Russia anatopa naye president wawo and amadana naye. Imeneyo ndi nkhani ina zimene Donald Trump wapanga ndi boma lake kupita dziko la eni ndikukamugwira president wa dziko la eni ndi mkazi wake ndikuwatengamo ndikubwera nawo dziko lawo ndikukazenga mlandu akuti wa drug ndikuwazenga mlandu akuti possession of machine gun ndikukuzenga ndi mlandu opezeka ndi machine gun dziko lako ino dziko la Malawi mukamuzenge munthu wa ku Zambia kuti mwangwira ku Zambia ali ndi machine gun. Zambia ndi dziko lanu ndi malamulo anu. Niwafuna mudziwe kuti kuli ma Americans ambiri amene sakugwirizana ndi zimene Donald Trump wapanga. Kuli ma Americans, real American citizens ambiri amene sakugwirizana ndipo akuona kuipa kumene Donald Trump wapanga. Nimangofuna mudziwe chimene chichi. And Donald Trump maumboni alipo onse pa zimene wapanga record yake yonse oti mutha kupanga conclude kuti munthu uyu ndi chimodzimodzi ndi Netanyahu amamvana ndi Netanyahu. Okay, chifukwa ndi anthu ofanana maganizo, ndi anthu oyipa mofanana. Chimodzimodzi za Israeli kudana ndi zimene amapanga Netanyahu, nkhanza zimene amapanga Netanyahu, kupha anthu ambirimbiri mopanda chisoni, kupha ana, kupanga bomu zipatala mopanda chisoni, sikuti iwe umadana ndi Israeli yayo. Ngati anthu enanso ayamba kudana ndi Israeli, akudanisa anthu ndi Israeli ndi Netanyahu yo. Ngati anthu ena ayamba kudana ndi America, akudanisa America ndi anthu ndi Trump yo. Ndiye ndingofuna mudziwe ambirinu chifukwa mukuona kuti chifukwa ndi mmasapota America mumakonda America ndiye mudzisapota china chilichonse chimene Donald Trump akupanga. This man has committed a lot of evil, and I want you to understand that. Mukusapota usatana zimu kwambiri.